Sirine yang biasa ya, ininya mereknya Federal Signal speakernya. Ini merek ini ya, merek Sirine. Kita coba. Nah, ini udah plus jumper juga, udah ada jumpernya. Kita coba digedein. Kita coba ya. Nah, ini on off nya ada di sini. Ini ada mic-nya juga ya. Kecilin dulu. Pick back ya. Cek 1 2 3 cek 1 2 3 cek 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 1 2 3. Manual bisa tombol, jadi manualnya tetap aktif. Ini suara panjang di sini semua ya, kalau ini pendek-pendek.